Isaiah lian 28 a neu 16na. Tua ahih ciangin Topa Pasian in, en un, keimah in Zion sungah bulpi khat, suang a kizetsa suang, a manpha innkiu suang, bulpi muanhuai khat ka koih hi. Tua suang tungah hih a um mi in lungkhamna tuak lo ding hi, ci-in kigen hi. A nihna, Isaiah lian 9 a neu 6na pen zanvakna zongah na na sim kha ngel lo cin ah. Bang hiam na cih uh leh eite a dingin naungek khat hong kipia, hong suak a, eite a dingin tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Topa in a Lai Siangtho simna tungtawn thupha pia ta hen. Kiatna khat nei ni. Itna tawh kidim a nungta Topa Pasian, tuni in ah Bethel Mission pawlpite Topa Nipi ni nuam takin ah dawn thei dingin ka pawlpi sungah buaina, nawngkaina, haksatna om lo in ah Topa, hun nuam khat nong pia un, nangmah tawh lungdamna hong ko. Tuni in ah ka Topa, i sumsuahna thu tawh kisai in ah pawlkhat kihanthawn le gen ding ka deih uh a, Topa, tuate tungtawn in ah ka pi lo nuntaknate picin semsemna suan nading le ka omnate uh kip semsem a, nangmah tawh kinai le semsem tate ka suan ding uh deih in, Topa Jesu min suang kong kiap hi, Topa Pasian aw. Amen. A le koi, tuni in ah i gen nop pen lungdam bawl thu ahih mah bangin ah, hih lungdam bawl hun sung mate, tua tawh kisai in ah thu pawlkhat gen nuam hi hang. Hih in ah a huampi a gen nuam kei in, mailam ah lungdam bawl tawh kisai gen ding tampi om ahih man, tuni in ah Topa Jesu thu a huampi in gen nuam ahih manin ah, hih innkiu suang ahih kei leh a kiteel tawh tuam suang mate, suang dang tawh kibang lo a kizetsa suang cih i lungsim ah tua ngaihsun in ah, tuate Isaiah a lian 9 a, den a i simna mun ah bang uh hiam cih leh ama min a cih, tua khiatna nih hi in ah, lamdang a cih leh thulakpa cih, tua nih tawh tuni in ah i lungsim, hih lungdam bawl hun sung teng ngaihsun khawm leng cin ah, teelna nei hi. Kei tu kum tawh lungdam bawl ka bawl pen ci leh kum 40 a cing ta hi le. Sia suak kei ah. Ka kum pen kum 38 hi in ah, kum 8 ka phak uh. 1983 kum a ka pa tapidaw suak in ah, amah pen 1986 kum ko innkuan sung panin ah ka pa in ah, a mang tawh hi mah, ko dei ba lamdang dan maw. Topa Jesu pen a mang a mu. Tua laitak a gospel a pai ka khuak uh kua hiam cih leh, tua Sudaw Cing Sante pate pawl, tuate pawl i sanggam pawlpite, sanggam pawlpi EFCD te i a lan lai hi in ah, ci ni in ah, guk ciang a tua tangko lai hi in ah, tua laitakin ah ka khuak uh a, hausa pen Pa Vung Vai Vung dan. Tua hausa pate inn ah va tung in ah, lungdamna thu tangko in ah, ka pu pen tua laitakin siampi ahih manin ah, aman le khan ei peuhmah lo. A ut dan a ciam uh in ah kha bawlbawl. Tua le ka pa i a mang sungah singlamteh tungah tua Tun Za Kam i gen, Topa Jesu pen singlamteh tungah ka mu hi maw. Tua kipan pen amah pen tapidaw tang suak. Tang suak in ah, inn sung pan a, a dang khempeuh teng pen ka pu pen siampu hi maw ka hih ciang ah, a siampi za pen nusia thei. Ka pa a luai ding. Ahi hang a tai ciang a inn mahmah ciang a, a na ta la kha ngam lo, ka pa pen nipi nisim biakinn a pai in a na sem in ah tua tawh om om in ah, 1993 kum ciangin ah ka innkuan bup un ah tapidaw suak in ah, ka pi le ka pute a sih ma in ah, tua a siampi za pen Tedim a ka innpite om mate. Tu laitak a mite in i theih pen tua Zandal Zo Hei Sate pu tungah luai in ah, tua tawh ka pu in ah siampi dan a khin teh a sau vei lo in ah, tapidaw a min a hong suak maw, ka pi le ka pute hong suak in ah, 73 kum in ah ka pa in bawng khat go in ah lungdam bawl lai in ah, tua tawh lungdam bawl ka man cil uh, 1973 kum. Hi in ah tun 2013 ka kum 40 a pha ti kei hi in ah. Tua sung ka khempeuh i za pen tuni a gen ding mah hi lel e, kigen gen teng maw. Kum 40 bang kigen napi in ah kicim thei lo. Bang hiam cih leh Paul siam pan Jesu le hong itna pen tul thei ngei lo hi. Tua ahih manin a sun le zan a i gen gen ding Pasian thu ci bia tua hi ding ci nai le. Tua i gente pen Pasian thu. Mate, Mosi te thu zong Pasian thu mah, Pasian makaih zia. Zekhe thu i gen zong Pasian thu mah. A Zekhe thu kigen lo. Topa Jesu in Zekhe tungah bang sem, Mosi tungah bang sem. Tua leh Pasian ei tung bang cihna hong sem tua pi ve a kigen. Tua i gen lo phamawh pen piancil pan Mangmuhna kikal dong thute in ah a A pualam thute i gen takte i lungsimte lengzau in ah i lungte na kham mahmah hi. Tulaitak i pawlpi sungah bangzah in ah i phawk ding hiam ah, tulaitak thuthang mahmah khat om ahi ve. Tununga i zanvahna khawng kigen maw, mi pawlkhatte bang lau lua e. Zaguk sawm guk guk. Zaguk sawm guk guk kham ding tua ci tua ci ding kigen kigen lau mahmah e. Tua zaguk sawm guk guk kham takpi leh mihing in dal zawh ding ahi hiam cih pen Mangmuhna lai zaguk hong na simsim leu cin lauhuai khol lo e. Ei mihing hanciam zawh zong kidal zo lo. Maw, leitung thuneite na dal zawh lo. Pasian in a zinna tawh pai ding. Tua pen lau nan bang ci leh pen tu le koi ci ding ci ling lunghimawh. Piangthak lote lunghimawhna tuate pawl maw. Zaguk sawm guk guk cih peuh, ni le kha peuh, pawi peuh cihte pen bangmah in ah thu in na ngaihsun kei un. Kalawte lian 3-na Paul in a cih mah bangin ah, tuni in ah i lungkhamna penpen pen si leng vantung gam ka tung ding hiam cih pen nambat khat ah a thupi pen. Tua lo a dangte bel i dal zawh mahmah om lo. Huihpi nung zong i dal zawh nading om lo tun. Tua kawmnau pen kawm masak na tawh kibang pen lo e. I tun tel lum na huih nung viu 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 ci kisa sia le. Teni masa kol lama ka hi phawk pen lo. Ka ten a kipan ka ten nawn lo lo huih ah. Pacin te zong thei dam a koi tuin khauh zaw lai le. Huih nung den e, ma den pel me le huih pen nung den. Viu viu a ci den pen. Tu lai teng a tuak kik e. Hih huih bang ci dal ding ciang ngaihsut ding le. A kidal thei peuhmah lo ka pa tawh ka dal sawm uh sing. Ka van lo po sak in ah. Ka pa in bang mai zong i sing te zong lau ai tai na. A dawn teng tan ni e ci na. Inn tawh kikhum tung ta, tua singkung teng tan in tei kung kung khat sim lo nang teng kitan in ah, tua lo a khauh mahmah pen a sak ah hiah i gam cinte mah teh i pa cinte in teng a nawk te. Tua kimen viu viu ci, tua na hon kidal zo lo. Tui khang in ah Kawlgam khong ah tui khong ci ka ta kibawl kei na, a ya khat ta teng tui na dal zo na, dal zo tua lo phu leh. Tuate sangah hauh lo pen hih zaguk sawm guk guk pen kumpi a mang ding in ah, amah man kei kumpi hi. Hong bia ung. Tua na Jesu cih peuhmah pen Pasian tapa hi lo, kei hi zaw hi ci-a mite mai-ah kilang ding. Tua hi computer pan, internet pan bang lai a, YouTube khawng kikhah khawngte pen a lauhuai thei ding hong kikhah khat tua dan ding a mi mah bang om lemlam kei. I Topa Jesu zong tua bang mai, amah Jesu thu i gen ding tek. A thu bek hi lo, a mi mahmah hong piang ngiat. I mit a mu ngiat, i khut a lawng kha ngiat. Ei hun lai lo, a na lawng kha mah, ei a lawng mah kip. Thomas bang pen a mit a mu ngiat, a khete, a pawnte, a khut pawnte mu nuam ngiat e. Thomas in a mu khin ahih ciang mi khempeuh a mu tawh kibang hi ta. Teti dia Thomas in a mu khin maw. Tua mah bangin a tuni a hih Jesu thu i gen takteh bang ngaihsun kei hiam cih leh Pasian thupha hong piak ciang hih Jesu min hang a gualzawhna i ngah zia. Nung in ah ka hal a na peuhmah lo le, tawm khat in ka gen loh bang a gen thei lo in ah. I nek khawng teng tawh ka hun bek tawm peuhmah. Keimah in a lenggah gui hi, ka Pa pen lenggah huan nei hi. No pen a meng hi teh, no kei hong teel kei teh, keimah no hong teel in. Note kei tawh kizom in ah gah tampi na gah ding in, note hong koih khin ing a ci pen Jesu hi. Tua Jesu in tua bang koih khin takteh, eite tua tawh nungta ding hi lo in ah, Jesu i pian dia koi ci dan hiam, ei gumpa pen bangci bang hiam, midangte ei gumpa koi ci thei hiam ci i sem ding pen ei Bethel Mission pawlpite i tavuan pen ei up dan, ei muan dan a mite na muan thei ding. Hi na, hi na, hi na, bangzah takin a tha ngah kei hiam cih leh, nidang te hian ding te kon lai ni. Vantung mite kiangah, vantung mite in ah tuucingte kiangah kidakna mah teh, note in nakpi nuamna thu kong tangko hi. Tuni-in Bethlehem khua Khazih gumpa in note nakpi nuamna thu hi. Hih lungdamna i cih pen leitung ah kisam pha mah leh. Khat veivei ciangin ah i ngaihsut a hi thei lo ding na na. Sun gel pen na na. A biang ta hong sim suksuk le uh cin. Na simsim le cin bang hiam cih leh Pasian in amah thupha pia mah bangin aman a tapa Isaac thupha hong pia. Isaac in a tapa Jakob thupha hong pia. Jakob in a tapa Ephraim le Manasseh ne thupha pia. Pasian min tawh thupha kipiakna pen a mawkna a hi lo dan. Vantung mite hong pai in ah tuucingte tungah thupha tangko, thupha pia. Va pai in va mu takpi buang a nek a kawng tawh kisial Jesu va mu in va bia uh. Tua mah bangin a tu nungah kigen sa mah ka lungsim bang hiam cih leh i tate pen thupha piak ding. I pawlpi tawh khat le khat thupha piak ding pen kisin mahmah ding, a thupi mahmah hi cih nakpi takin a tha ngah hi. Hih nungin khat vei gen khin a tu nong gen lai ding in ah. Hih Israel mite thupha pen tu na Sabbath ni cih pen tu ning tungte Sabbath a kipan hi. Tuate kikhopna nen a tate thupha piak cih pah phot pen ken hih pen etteh ta ka sa. Pawlkhat in thupha nei hang, Pasian tungin thupha nei, ei thupha kipiak thei ci piak ci mawk mawk hi. Pasian ei tungah te ta tawh thupha hong piak om in ah, tua i piak ama min suang a, i tate tawh thupha piak theihna om mahmah hi ci pen. Ko bang ka innkuan sung ua ka tel uh hi. Ko unau pasal guk khawng pha ka hi. Dam kei leng sagih ding hi mah guk pha hi na. Khat pen guk khat a lang ci san a ding a, a neu pen hi na. Tua hi na pauta i tung a, i na ong sia. Ko ne lai ka pute, ka pite, tapidaw ong sung 23 kum sia na. 24 kum sia pauta tua. Sia ro na pa sua. Kei tung a pa le kei ka nuai ah cih teng ko teng ong bilbial in ah. Ka tung a pa le pau beng pian in. A lu pau a sipuai a senpi hi lam kung pai masa bang. Motorcycle khawng zong nei, inn zong nei, nuam tak a nei. A yang nu khawng thupi sim pha lo pian se ban maw. Hi nute zong lungkim zong tak lo ciang a deih bang a tu lai zong a senpi khol lo ci na. Tua lo mi nang innkuan khawng zong thupha a kipia lo zia innkuan te, i mate kikhak pi kikhak pi. Tua bang om thei hi. Hi nu le pa tu Pasian thupha a piak zia. Tua ta pawlpi sung pate le a makai numei zong khangnote zong Pasian i zatna zia khat om veve hi cih pen. Pawlpi pek kong na en le a, tua makai a a hanciam tentente pawlpite sungah ki-it nai zongin, pawlpi zong khan nai zongin ah, missionary nasep nai zongin ah, a pualam pan ki-en thei hi ahih manin ah, tuni a i thupha piakna khat pen i mi pawlpi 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 i ciapteh, i tate tungah, i zite tungah, i pasalte tungah thupha bawl a, thupha kipia, mate, ei nei thupha pia lo, Pasian kiang pan a hong pai thupha pen hawmsawn a, Jesu min tawh thupha i kipia. Tua pai sim a ciang le, kei min suangin tuni ciang thu na ngen nai kei uh hi. Ngen le tua no upna a nei mite ngen le na nget khempeuh ngah note. Tua ahih man note khat le khat thu na kingetsak un. Note khat le khat na na ki-it un. No kei hong teel kei, keimah kong teel hi, tua bang hi kong teel hi a ci Jesu ahih manin ah, tuni in ah tua i ngaihsut dingin ah thupi sa ing. Hi na Isaiah lian 9-na lamdang a ci. Tua min pah phot tawh kisai themcik khat a lamdang zia i et dingin ah, i ngaihsut khop dingin ah deih hi a. Lamdang i cih bel en, gentehna i pawlpi sung khat ah, upa pa khat in ahih kei leh, khangnote makai khat in ahih kei leh, numeite makai khat in ah, ei a dangte i sep theih lohna khat hong sem leh lamdang a sa hi maw. A tua mah tawh kibang hi lamdang i cih khiatna pen ah, mi sep theih loh khat i sep theihna pen lamdang. Jesu i vangliatna hih min i cih pen thuneihna hi. Ka pawlpi secretary pa Pa Thang in ah, Pa Thang in secretary ci a sai uh in ah, tua ni in ah, zatsan kum 200 cinna pawi sum 200 piak dingin kithukim beh a man saina thu in ah na na pia hi. I pawlpi bup ah pai kul lo, siapa hong pai kul lo, okra pa hong pai kul lo, Pa Thang a kul a hong pai kul lo, lai khat a koih suk ciang in ah sai thu in a sum koih dingin ah, tua lai khat tawh sa le a khak ciang amah thuneihna khempeuh pa kan na tu. Huate amah thuneihna khempeuh na let kha. Lungkim takin a zang hi. Tua in mi ni cih thuneihna, secretary thuneihna. Tua mah bangin hih Jesu i min i a lamdang zia pen min dang tawh a kibat lo ta. Ama min in lamdang a lamdang zia. Jesu i cih pen lamdang zia. Khatna, Jesu pen ama min bang kici ding kici, Emmanuel, eite tawh Pasian hong om khawm kici. Tuate bang kici leuleu, khatna, ama mimawlte mawhna pan gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding, tuate gumpa kici. Eite tawh hong om khawm Pasian, eite gumpa hi mawk a min. Tuate tua min in ah bang ciang thuneihna nei hiam cih leh, nang hell sungah tung ding le kei hell sungah tung ding pen hong kaikhia ding veng in ah, hih lamah vantung ah hong tutna a lamdang mah. Mite Pasian te kibang lo maw. Tun gentehna in ah i Kawlte a bang i lawmte ci ni, i naipih penpen Kawlte a bang pen va um khan lo lo. A milim mai a nawk mun in. Tua milim in ah hong bawlsiat loh nading. Gul a bia khawng na, lim lo lo a bia khawng lo mai tuate pen. Tuate a bawlsiat loh nading a pia. Ai tua bang pen a bawm hiam cih leh nopsakna. Mi pen i sik ciang mihing mah piang ding tua bawm lo hi mah. Ei pen i sik te vantung gam tung ding. Pawlkhatte pen gilo, damia tai, mi that. Ai ka la mawhna namcin a bawlte pen ui peuh, zawng ngeu peuh, zawng peuh mate, ganhing a piang hi ci upna nei maw. Ei a ci maw. Tua ciang tua hi min tua ama min a kilamdang maw. Sian Goromate, tua ciang Muhammad te, Moon a kicite, Armstrong a kicite, kamsang tampi tak om hi ve, ei theih phat pen kamsang Topa Jesu lo pen 18 bang om hi, Lai Siangtho sang kah le cin tampi tak om hi ve. Kamsang mah, ei pa, ei kiang mah a nai pen Pa Pau Cin Hang mah maw, kamsang. Tua dan lam pen tam lo peuhmah om ciat ve. Ai a kilamdanna pen ei a pa pen pa phot pen, i Topa Jesu pa phot pen Sihna pan a thokik bek tham lo in ah, eite tawh om khawm, eite tawh gumpa ahih manin ah, ama min pen a lamdang diak hi ci-in ah, tuni in ah i phawk ding in deih hi hang. Tua ahih manin ah hih a lamdang zia pen Johan a lian 14 a neu 6-na en le uh cin. Amah in bang ci hiam cih leh, keimah in ah lampi hi ing, thuman thutak hi ing, nuntakna la kei hi. Kei hong sawl lo kuamah in Pa kiangah tung kei ding hi. Kei hong sawl lo mi a, kei hong sawl pa om lo mi khempeuhte bang ci? Kei hong langpang mi ahi hi. Jesu Gumpa Topa sang lo mi khempeuh Jesu a lang. Hell sungah tung pak lai. Tua ahih manin ama min sungah vangliatna a om zia. Eite i mawhna sung pan a hong gumkhia pa, eite i lawmpa. Note pen sila kong ci nawn kei ding hi. Note pen lawm kong ci ta ding. Johan a lian 15, a neu 10 pan in na na sim suk. Nidangin ah sila, silate in amau sila dinmun bek thei in ah a dang thei lo. A yang lawm hi teh, note na dinmun a thei kul hi. Na lawmpa uh dinmun nong thei peuh kul hi. Tua ahih manin ah note pen sila kong ci nawn kei ding. Tua ahih manin ama min a lamdang hi a, mi min mah tawh kibang het lo mah hi lam maw. Hih ni ka min nei, kei ka min om lo, na min om e. I min in khiatna nei mah bangin, hih Israel mite i a min tawh khiatna, a kahtamna, a lungdamna, a gimna, a tawlna khempeuh a min tap nei in ah, tua tawh min kiphuakte mah bang in ah, tuni in ei a i gen dan zong nuam in ah, zong telkhiat lo hi. Hih thungetna le lungdam kohna i cih khong pen ama kiang pan a hong pai i hamphatna. Jesu min suang kong ngen i cih ciangin ah, note in ka min suang na nong sem uh leh, Pa minthanna a kilat nading keimah in na ka sem hi. Maw, i ngah nading ah, amah in sem. I thungetna i ngah nading ah, Pa minthanna a kilat nading keimah in sem. Tuni ciang dong khat vei bek thungetna nei kei uh teh, a nungzuite thu hi. Lungdam kohna, Topa thupha pia ciang lungdam i ko theihnate. Tua pen ama min sungah vangliatna i neih manin ah, a om manin ah, eite in ah tua vangliatnate eite tungah hong tun manin ah, tua tung panin Pasian kisam le kul a sam a vangliatna a tuamtuamte, tua talente zong, letsongte zong kisam le kul bangin ah pawlpi sungah hong hawm ding a, tua khempeuhte hong tun tak ciangin ah eite in ah, aw Pasian minthanna, Jesu min hi a lamdanna, a thuneih zia. Hih bang ahi maw ci-in ah tel thei ding hi. Hih min i thuneihna tawh kisai in ah ei lam pan a i tel nop mahmah ding hausa tawh themkhat genteh nuam lai hi hang. Hih min pen hausate in ah inn lam bang ko neu lai bang diakdiak in ah bang om hiam cih leh tangko kinei ve maw? Tangko kinei, tua tangko in ah tuni in ah i khuazang bup in i sang vai tawh kisai thu kikhum ding om ahih manin ah Mangpuk ah kikhopna mate a siui kinei ding hi ci-in ah hong tangko ing ei, hong pai lo peuhpeuh inn khat bang ci hiam cih leh voktuk thum khat kiliausak ding hi. Inn pampite voktuk thum liau nuam lai ciang a khuazang bup ah kipai, tua meeting sak bang lo. Guai mai ni mi ciang pathak in ah, pathak ten meeting ni hiang ei ci, pawlkhatte in ah mangngilh ni lai maw. Bang hang hiam cih leh voktuk thum kiliau lo lo ne ci a. Khualamate pen tua hausa pai thu in a lau lo mahmah. Hausa pai tua a pai lo peuhpeuh pen no bang ding a pai lo ci thu sit pen voktuk thum liausak pah ngiat. Tua lau ahih ciang a khuazang bup kikim peuhmah ka pa bang pai in ah. Na sem lo te na kigin ni pen a thu kikum dia a va kipai. I sang koi ci ding, koi ci lam ding, sang sia bang ci cia ding, cih bek. Tua hi kei leh miau leh panin ah, tua pa pai in ah, pel lo in ah, va muak ding hi hang. Vai dawn lo peuhmah voktuk thum mai den den. A tua voktuk thum kikit a bang. Hausa pai thuneihna sung. Hausa pan hong gam takpi ding hi lo. Tua kilau, tua thuneihna kilau ahih manin mi khempeuh in thumanna. Tua hi a, tua hi a lamdang mahmah Jesu i thuneihna bang. Kei hong mun a ka Pa zong hong mun mate. Pasian in Tapa khat a piak in leitung mite a it hi a ci. Tua pa i up kei ngiat leh bel, tua hausa pa sang bel a zan lian zong ngiat lai ti bel. Amah ci man, kei tungah a kizom lo hiam khempeuh kisat in hell sung kiden nading hi a cih mun pen thum lote mun ahih manin tua lai mun pen hong ana hi lo in amah om lote pen a tung ding hi a. Tua ahih manin tuni-in ah hih ama min pen a lamdang ziam tawh min dang tawh kibang lo. Kei min tawh zong kilamdang lo, Obama min tawh zong kilamdang. Hih takah om khat ciat i min tawh zong kibang lo. Bang hang hiam cih leh amah pen Gumpa le Tanpa, eite tawh om khawmpa. Tua ahih manin ah sun le zan ah ei tawh hong cing den pa ahih manin ah amah pen a lamdang ngiat hi ci-in ah a khatna i phawk ding deih hi hang. A nihna thulakpa. Thulakpa i cih ciang ei teng ei tel theihna sang siate maw, thulak. I tate pil theihna ding a lak thei pen sang siate. Tua thulak pen le la khat ah bang hiam cih innkuan nu le pate. Jesu pen ei a ding nu le i pa munah, i sang sia munah. Hih thulakpa hong pian nadingin a thulak masa hoi. Lo bang tena ci mu diam ah. Efesa sung khong ahi zongin, Galati sung khong nen le cin tua sang sia pa mu ding hi. Tua Jesu pai ma hong pai ding sang sia khat hong paisa na om in ah, tua pen tua i gengen ahi thukham i cih pen. Thukham i cih in ah hong pai ding hehpihna hi. Tua lamdang min neipa, thulakpa hong pai ding pa etsakna hong pai khawm. Tua ciangin hih thukham pen Mangten bang hiam cih leh sang sia pa na ci, sang sia pa. Mihingte hihna a lak, i mawhna i lak, i lak, hong lak, i gamtat a hoihnate hong lak, i tatzia ding khempeuh hong gelh. Kei lo Pasian dang na bia kei ding uh hi. Kei tawh kibawl a kibang milim pasian zong na bawl kei ding uh, na lim tawh kisai peuh khat zong na bawl kei ding uh. Mate, Sabbath ni na siangthosak ding uh hi. Gen suksuk, gen suksuk a nuai ah na gu kei ding uh, na that kei ding uh hi. Mi zi tawh na mawh kei ding uh, thukham nam sawm kibawl ding. Tua nam sawm teng pen bang na kici hiam cih leh sang sia na kici, school master na kici. Judah mite a hilh lamlak thulakpa a ci. Tua pen tua thukham sawm teng khempeuh pen a ni a hong piang nai lo, hong piang ding Jesu a etsakna a lim hi. A nuam tuam bek. Nisa pen i thawh zawh loh teh saluai ciang a lim ding bang. Kawl lukhu zak hi maw. Kawl lukhu zak i dah zak teh ei i sep ding bang kisem ding. Guah zu la kai leh guah in hong kha lo. Nisa leh nisa in hong dal kha lo in ah tua teh kipai. Thukham i cih zong tua bangmah i pai nading mun i tun theih nading a lam hong lak. Hong dal kiukiau bek hi la, hong gum zo lo. Tua hi. Hong dal la, Jesu kiang i tun lo, hong makaih, hong mapih. A hiang tua thukham tawh nuntak sung uh ah amau bang tua hiam cih leh hehpihna tawh, upna mah tawh, Mosi te upna tawh. A thukham zuihna uh hi lo. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian um in ah, a muan man uh a zuih ngiaungiauna tawh, tua thukham teng tawh Israel mite a na pan tak pen Mosi na leh. A hiang a bang a om pen tua thukham hang a ding kisa nai lo na. Amau ding kisa nai lo na, a upna uh hang a ding kisa nai. Abraham in ah, amau hun lai in ah thukham om nai lo. Ahi zongin ah, aman ah ding kisa na bang a upna hang a. Isaac zong thukham om nai lo. Thukham koi pan, Mosi tung pan. Sinai mual tung pan thukham om. Tua khit tak teh gam pai kawmkawm, Mosi a ding, Mosi aw, hih teng hih lai o, hih teng hih lai o, na gam ki-uk nading teng hih o, ci-a a gawm toto teh 613 hong pha pen. Thukham 10 panin ah hong kah toto in ah, Pasian kisam le kul a sak bang Mosi tungah hih bang a zat teh gam ki-uk nading a kimang ding, thukhen mangte zat thei ding, innkuan sung buaite phisian thei ding, vai khempeuh a siang thei dingin ah Pasian in ah Mosi thukham a 613 hi. Tua teng khempeuh pen thulak hi. Bang hiam cih leh a thulak ding pa piang nai lo ahih manin tua mah in ah Pasian in a lampi ding a na honsak ding uh. Tua ahih manin Late a lian 119 a neu 105 na, na thu in ka khe a ding meivak hi a, ka lampi a ding khuavak ahi hi. Lampi a meivak tak teh khua hong vak in tua lampi pen kitawng. Jesu i muh theih nadingin ah a vak a, a tang kiukiau a i pai theih nading a lam hong lak pen tua school master pa, tua thukham nei. Thukham pen muhna hi lo, i hihna hong lak. A hiang tua muanna tawh vantung ah kitung lo bek hi in ah, tua in ah i hihna khempeuh hong lak in ah, i hihna mun a man mun, thutaktak mun hong tun theih nading a mapipa hi cih tuni in ah thei ding deih hi hang. Tua ahih manin tua kawmkawm in ah hih thulakpa pen hong kilak hi. Nidang in ah i gen thei mah bangin ah, nung in ah hun dangpa zong gen in ah, Piancil lian 3 a neu 15 na mah teh. Tua lai mun ah numei suan sung panin ah, numei suan sung pan a piang ding mah teh. Mai sung panin ah tua vai suak piang ding. Hih numei gui sung pan a piang ding gumpa. Tua a huam a na gen. Thu a na kilak hi. Khitkhin a Lai Siangtho lian 40, 15 na mah na kilak. Amah pen kei tawh kibang kamsang khat Pasian in no hih innkuan sung pan, Israel innkuan sung pan a piangsak ding hi. A thu a na lak. Tua ciangin ah hih Isaiah sung ah bang ci, a lian 7na, amah pen Bethlehem khua suak ding hi. A lian 9na bang ci, amah in ah, amah min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian kici ding hi. Tua ciang Micah lian 6 a neu 1na, 5 khat hi a, 6 khat hi a, Bethlehem khua suak ding hi. Mah teh. Emmanuel Pasian, a khiatna, a khua, kamsang, tua khempeuh pen na kilak ding lo. A mi a om nai lo. A la la a picing dan a kilak. Tua ciang mite i kamsangte, mite pasiante ci ni. Leitungah piang pasian khempeuh pen ama kigen khol in ah hong piang ding hi cih om lo bek tham lo in ah, amaute i Lai Siangtho a siam, a siam te sung nangawn ah pen ei Pasian Jesu a pian ding zia nangawn a vek a, a kilakna bang hih Buddhist te bang a na nei. Mate, Buddha bang kei sangah a vanglian zaw kamsang khat hong piang ding hi ci a, ama hun lai tak na na hoi. Tua pai sung pian kum 500 lai a. A tua lai a kigen hi ci a thu gen pen leitung vai a zongin, hih Lai Siangtho vai a zongin ah a vek a na kilak diudeu pen ei Pasian hi Topa Jesu sim lo. Leitung vak nuai ah Pasian dang om lo hi ci tuni in ah i phawk ding deih hi a. Kei sungah om a, ka thu in note sungah a om leh, amah ut leh, note kei sungah om in, ka thu in note sungah om nak leh na nget khempeuh ngah note. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh note lunghimawh. Tu-in ah kei pen thulakpa hi mawk ka hih teh, note tawh hih ci-a om den ding hi lo, kei pen tu-in ah ka Pa kiangah pai ding. Note omna ding mun hong bawl khawmsak ding hi, mate Johan a lian 13, 14-na te na sim to leh. Ka Pa kiangah pai in ah note a ding hoih zaw hi, bang hiam cih leh note tawntung nuntakna na ngah theih nading. Note a ding omna mun om kei leh a hun a pil ah om lo hi ci-in hong gen suk ding hi. Tua ahih manin kei ka pai ka om nawn loh tak ciangin ah no a ding a kician mahmah hi. Huhpa, thulakpa hi, Huhpa Kha Siangtho in ah note kiangah hong pai ding hi. Tua ahih manin tua na ngak un, Huhpa Kha Siangtho, kei ka pai tua, Huhpa Kha Siangtho note kiangah hong puak ding hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho amah hong paito ci ni, tua hong paito teh Kha Siangtho pen Pentecost ni hong kibuak tak teh Topa Jesu kamciam mah bangin ah thu khempeuh thulakpa hi, min nei pai a thulak hi a deihna. Amah a min bek a om mawkmawk hi loin a mi bangin hong piangin hong pian khit tak ciangin ah mailam ah i kalsuan zia ding leh i nuntak zia ding, hong cin kep zia ding khempeuh a vekpi pen Kha Siangtho, Pasian Huhpa Kha Siangtho Pentecost ni ah hong kibuak.